او مردک جون اکو فهمیده سه گپو ما اینا دیده سه ما اما ساستین سلامتیاتون ساز ختون همه نغز نصرانیتا کتون ساز ها یا خیسته که چسبیده سه مردک اسفندیار ای نوشگری ایسیویا زکنم الان خبسته ها الان خبسته ما ساستین اینا قشلقای تماشا که اینا خانه های بی مردک اینا خانه اکامونه یاد نکردی مردک جون اینا خانه قمری شون همسایه دیده سه مردک جون بیا جونیو چرا ای تا خطی گفزن اینا بچه ما بین آتش یا اورسی گفزن اورسی گفزن آتش فهمه گازن ما چرا привет Таня Таня, не, здрасте, папа богу. Здрасте, привет, Таня, где Таня? Оли, вирус пага миёй ки мардак ҷо бачима полни уруси гав мезанад катто. Автомат самолет авой, я та аспча биёрин, хели аспча биёрин. Ина, бозиёй бачама тамошо. Мардак, ҳамин самолётҳои гузаштагиро ҳавода мебинад, зоғ мегзара ҳавода. Самолёти ҳавоӣ, отаҷома биёли. Мам хели мегум самолёт ҳавоӣ. Фақатам хели мегам. Отаҷома биёри, самолёт ҳавоӣ, отаҷома биёри мегум. Шумо мода осета велик биёри. Я та аспак биёра, аспак чӯ мегу. бачам да велик биёр. Ҳама қишлоқ да велик дора, бачима надора. Велик биёра, мо ту телефон биёр, бо телефон. Бо телефон биёр эша. Сумка биёр, сумка. Ролтун. Ҳаҳуака, нагу ба мида миёя болиота. Ролтун. Ролтун биёр, ша ролтун, як коробка ролтун биёр бачима да. Ролтун биёр чего. Ра, бози кра. Гу чупа-чупс. Майли охи. Чупа-чупс, таҷон чупа-чупс биёре ба мада чупа-чупс. ҳарчи биёре, майли гудакомда. Мардак ҷон. Гуфтум, усура ҳоҷа ҳарчи меги ба намебиёя ра. Майли ра бози. Хварта гир биё, хварт хати оташ газана. Мардак овози часпидеста, яхе бестак, мардак ҷон. Самолёти ҳавоӣ! Отаҷонма биёрӣ! Самолёти ҳавоӣ! Отаҷонма биёрӣ! Эй, самолёти ҳавоӣ! Отаҷонма биёрӣ! Ин рӯзам отама наёвардан. Мерам, мактаб мерам. Самолёти ҳавоӣ, отаҷонма биёрӣ. Самолёти ҳавоӣ, отаҷонма биёрӣ. Самолёти ҳавоӣ. Ana, ey samolyoti havoyi, ey dadajonma biёри, samolyoti havoyi. Ha, güzel ha. Otajonma biёри. Vo, ota, ota beme boji, ol bez, ota. Tam bacak. Ya bacak kışın olsaydı. Çiğ var Ben batıda tamam işte kutaki de vardı. Rolta çupacağız. Sev vardı, sev. Bak sev vardı. Bak kutı sev gör ki. Sev vardı. Ana bacak canım ha. Yak bacak. Bunu raftim uçağım niko dora uçağım. Uçak konu da ya. Raftim. Evet da bacak sattı. Hoppa bacak yot kadı be bacak. мардак ҷон хуш омаде не ина омаден да яке омадано карден да 2 сол ба даҳан гуфтано сонай мардак ҳарчи омади мардаке ами соябони ами хона мардака ёхи бо зеби хона мардака ёхи мардак ҷон хуш омади мардак ҷон як писараки ба меҳрдорам да шумо да гап нест и бачима зура бачима бачи хубае и бачао ба сифи чанд шид ду сифи ду шид бачима молодец шер азёд кардам шер мара додан ара о да идеали бош ку бачам да ҳарфи ара додан ҳарфи ара и азура ай калон ай хурд ай калон ай хурд ай калон ай хурд чӣ мехӯрад бачаҳо тавсан бозӣ хандаҳо чӣ хуш борида аст барф нуқра борид ҳар тараф бачима 5 миёра ҳар рӯз 5 миёра и тарафи худам рафта тарафи худам ҳамун таърифо омарда и тарафи очаш рафтаги тарафи шумо не тарафи маҳаллии мо рафтаги савод шукам хушбай савод дошам хеланги ман мехонам тарафи маҳаллии мо рафтаги ман занаҷон данабудани ман бачаҳо ғам намедод охи не ғам намедод ака ҳар рӯз ами дарси хонав чи мардак ами берун да ай кадоме ёдаш додиян ҳар рӯз мардак ами ҷои ховуш мехе сари мактаб рафтан да сумка да қафош
самолети ҳавоӣ ҳавоӣ дадаҷонро биёри, отаҷонро биёри. дадаҷонро биёри самолети ҳавоӣ отаҷонро Отаҷонро биёри биёри. ҷоруба мегира самолет мекуна мешина отаҷон самолети ҳавоӣ Отаҷонро биёри. и ҳами берунда кадоме ёд додаша бачи бечора ма ҳамишера мегаву хо мерава даша ховушама мегапа ҳарчи отаҷонуш омад бачам дадат омад Бачи дадаш охи як та ҳами бачаки ба мерак дурунда ҳами мара ёда ки ки ёд мекунад задаҷон бия ҳамун чекмай бача бия ай пешини бача ҳамун чекла бачама изонате и коронҷони химай охи ҳами изокашака охи види бачима зура бачима бачи мода гам нест як бача дорам да як бача дорам анака гӯш ки бачаҷон ту бихебара барвақтар хӯраки саҳар кити мактаби бо да хонамон о бачаам дарсе сари хияку охи ма иҷа хати очам хомерамаш очам метарсид шаво ма хати очам хомерафтум очама хати шумо хомерафтум гӯш ки бача аки дига очад наметарси ма омадам бихебара хӯра саҳар дарсе бояд дарс намонӣ бихебара хӯра охи ма хати очам хомерафтум очам метарса гуфтам хати очам хомерамак бихебара хӯра гуфтум ту охи шумо натарсе ма хати ҷанг наку бачама марда хе бачаам сари дарситу саҳар хати мактаб мери бу ҷанг мекунад ё одама ҷанг мекунад бихебара хӯра ту бира фақат дарсе бигӯ чӣ хеле дарам ҷанг мекунад чӣ хеле отай самолети ҳавоӣ ҳами оти мара гашта бубар ба шумо билетҳои арзон лозим бошад با واتساپ авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. چی گپ شد دلشوجان؟ چی میخندی؟ яка اه. гап байни хидмон нестаю там ята ёфтум ёфтум بسم الله ای نموندی مکده چی یافتی؟ ята зур ша ёфтум چی یافتی؟ охи ҳама дора ку охи хеле мам ёфтум аки хиёл ки мана меом охи اوخی چیه وخی؟ چه ҳама дора ку гуфти ку ҳама дора ку мам дору мам хеле ёфтум фаҳмидӣ چی یافتی آخی؟ خانه یافتی؟ ماشین یافتی؟ خرب یافتی؟ چی یافتی؟ خیلی شده من داشتی که هم خیلی یافتم ده آدم ایزامتی ده اما خانم یافتی؟ خانم نه چی یافتم یا تا عروسه که دختره دوست میدارم احساس کده اینه که همین یافته باشی من خرسان نه که همی دیده برابر عاشق شدم ده لباف سپروه نه گلازه любов с первой глаза ферве не нагу ки зонат гапа намегирад ёфтум ёфти охи чи бад хеле хушрӯай охи ҳам хушрӯай не ки на хеле маъқул айта сафеда меги тандири чироғак зада не хеле маъқул айта контракт сиёчак хай меша сиёрангай хеле мешава маъқулай не ки ҳамин ростига мегум қатиш гап зади охи ягон бор ана аввай номроша ай холаш гирифтам холма холаша дидам шино ولی گام نزده یگانه номроша дод агака фаҳмидӣ خیلی زنگ بزن گام زد خیلی کی گاوزن نمیتونم ما خطی دختری می زنگ بزن من خدا میفهمونم تا گپوی خشرو گاوزنیم مالی وای سرازه دیگه وای مرا دیگه بینه خشرو معقول راز بس چند شیت راز بس بگو السلام علیکم دخترک خشرو السلام علیکم دخترک خشرو گفته سه اکام یکم نگو اکام نگو خودت اینو خودت گپ زد اینو میخوام السلام علیکم دختری خشرو انا که بگو سلامتیتون چه خیلی دخترک خشرو چه خیلی سلامتی تو نازای اپا خشرو اپا نگو دختری خشرو دختری خشرو شما نازای سازه ما شما را دیدم نغز دیدم ما شما را دیدم کو همین خیلی دیدم خیلی معقول شده مدا شما چی گفته سه چی میگه؟ حالی تلفن رو نبرداشته